Okay. Wakasa. Phaya Tanga Yaranamya Tomadu A Mimiro Manzoego Chu Lesevia Taima Muye Shiko Goyo Buzogro Yajenti Uda Kamu Kudukan Siranado Janalagon Mimiro di Nezen Emya Sibu Bulo Ato Ado Dana Dila Bhavana Kudo Kamu Susuro Janalagon Mimiro di Mimiro Yakonjo Mimi Midazu Yakonjo Mimi Jaya Yakonjo Mimi Nanga Yakonjo Nyasa Paya Soma Tadana Yakonjo Rogo Satada Puya Sona Jagon Gillian Yakuboa Dwemele Yoparama Namparama Dwigo Hodai Manza Dhamma Dati Nyapin Kurai Nyamo Trampo Di Vitakala Jonjo Senra Nyanda Jwega Manaisa Doka Anada Lakanaye Donda Apamba Tata Sompia Laye Doka Gambia Nye Dago Lewa by my so Gainai Javazi Gondadi Yamahawada Mitawedeta Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Namo Tassa Buddham Saranam Gacchami Dhammam Saranam Gacchami Sangham Saranam Gacchami Buddham Saranam Gacchami Dhammam Saranam Gacchami Sangham Saranam Gacchami Tutiyampi Buddham Saranam Gacchami Tutiyampi Dhammam Saranam Gacchami
Dutiyampi Sangham Saranam Gacchami. Dutiyampi Buddham Saranam Gacchami. Dutiyampi Dhammam Saranam Gacchami. Dutiyampi Sangham Saranam Gacchami. Tatiyampi Buddham Saranam Gacchami. Tatiyampi Dhammam Saranam Gacchami. Tatiyampi Sangham Saranam Gacchami. Tatiyampi Buddham Saranam Gacchami. Tatiyampi Dhammam Saranam Gacchami. Tatiyampi Sangham Saranam Gacchami. Saranagamnam Paribonam. Alahipata Viramani Sikkhapadam Samadhiyami. Abhina Dana Viramani Sikkhapadam Samadhiyami. Abrahmacharya Viramani Sikkhapadam Samadhiyami. Musavada Viramani Sikkhapadam Samadhiyami. Suramiraya Masapamadakana Viramani Sikkhapadam Samadhiyami. Vikara Bhojana Viramani Sikkhapadam Samadhiyami. Nesa Gita Vahita Visuka Asana Viramani Sikkhapadam Samadhiyami. Madana Vivekana Adana Mandana Vibhusanatana Viramani Sikkhapadam Samadhiyami. Osasena Mahasena Viramani Sikkhapadam Samadhiyami. Jata Rupa Rashata Paridana Viramani Sikkhapadam Samadhiyami. Idame Punya Asavakaya Vamahotu. Idame Silame Bandasa Asyo Hotu. Tisrane Nasaha Dasa Papeja Silam. Atenga Samanagadam Uposatha Silam Dhamma Sadhugan Katawa. Abamante Nasambante Tha. Okay, let's start our Dhamma talk by reciting the Namo Tassa, right? Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Let's radiate metta to our most venerable Pausir of Piaji. Pausir of Piaji di Piyan Kimba Zidri Se Siya Kimba Zidri Ko Siya Kimba Zidri Chan Chan Mama Chan Chan Da Da Pien Tanana Wongo Kanda Wongo Yue Sao Nai Ma Zidri Hao Sia Ro Pya Ji Di
ဘေးရန်ကင်းပါစေတည်းစိတ်ဆင်းရဲကင်းပါစေတည်းကိုယ်ဆင်းရဲကင်းပါစေတည်းချမ်းချမ်းမာမာချမ်းချမ်းသာသာဖြင့်သာသနာဝန်ကိုခန္ဓာဝန်ကိုရွယ်ဆောင်နိုင်ပါစေတည်းဖောက်ဆရာတော်ဘုရားကြီးသည်ဘေးရန်ကင်းပါစေတည်းစိတ်ဆင်းရဲကင်းပါစေတည်းကိုယ်ဆင်းရဲကင်းပါစေတည်းချမ်းချမ်းသာသာဖြင့်သာသနာဝန်ကိုခန္ဓာဝန်ကိုရွယ်ဆောင်နိုင်ပါစေတည်းသာဓုသာဓုသာဓုOkay. Oh, not yet. Jnana Dhamma. Yes. Do you see? My PowerPoint. Oh, okay. Oh. Okay. Our existence, our life. Okay. How about our existence? Oh, our existence is our existence. Okay. Let's see ourselves. Okay. Here, heart nearly collapse, nearly fall down. Okay. Not to be like this. Here, four pillars need to give a support to the heart. Okay. The heart is our life, our existence. So, what is our life composed of? Okay, so you see, there is our physical body, huh? And then feelings, many feelings. And then we grasp to various kinds of objects. Okay, every times, nearly every object, attachment. Okay, and so yes, we can say Nama and Rupa. Okay, so it is life. Okay, our existence, Nama and Rupa. Okay, not to fall down, not to collapse our existence. There are many supporting causes. Here, especially the first one, not to die, we need to eat every days. Okay, so the food is called Gabali Kara Ahara. It is the food. Okay, and then it is the first pillar of our life. And the second one, it is Phassa Ahara. Phassa. Okay? The third one, Mano Sanjedana Ahara.
It is Chetana. And then the fourth one, Vijnana Ahara. These four aharas, they are supporting our life. Okay? Okay, so what is ahara? The word ahara is composed of actually hara and na. Okay? The root is hara. Hara. The word hara means take or carry or bring. Okay? So ahara, what is ahara? Okay, we said that is the thing or object we eat. Okay? Is food. And then the second one, cause. The ordinary cause and special cause. So four aharas, they are included in the special cause. Okay, special cause to get our benefit. Four ahara. Okay, so let's go. Okay, sabbe satta ahara titika. All beings, we all stand on the ahara. Okay, it's so important. Okay, it's so important. In Patana Pajanidesa, that is ahara pajayo. Okay, ahara pajayo di kabali karo aharo imasa kaya sa ahara pajena pajayo. Okay, you know, kabali karo aharo, the food support our physical body by the way of ahara pachaya. Okay? So the first one, Gabalikara ahara, is so obvious. But sometimes we forget the remaining ones. What are they? Arubino ahara. Okay? Arubino ahara, Sambyudaganam Dhammanam, Tam Samothana Nanja Rubanam, Ahara Pachena Pachayo. Arubino ahara. So there are also three arupa ahara. Nama aharas are remaining there. Okay? So what are they? Phassa, Chetana, and Vijnana. If we take the Abhidhammata of Arubino ahara, yes, Phassa, Chetana, and Vijnana. So Gabalikaro ahara is food, according to the conventional truth. But as a Paramatha view, Oja. Okay? Oja. So let's go the first one. Gabalikara hara. Gabalikara hara composed of Gabalikara and ahara. So Gabalikara means made into balls. Okay, the food. But it includes, okay, the drink, okay, all included. And then ahara means condition, support, okay. So every day we are taking ahara, right? So these ahara supports to what? Our physical body. Okay? Our physical body, our organs, internal organs, external organs, they are alive because of the support of Gabalikara ahara mainly here. Okay? Actually, there are many causes. Here we take out Gabalikara ahara, the food. Okay? Our body. Okay? There are many organs. Our body. Okay? So is it beautiful? Huh?
Various kinds of organs, they are working together. Huh? Okay, internal organs, external organs, okay, liver, heart, intestines. Okay, and there are also sensory organs. Okay, eye, ear, nose, tongue, body. Okay, they are sensory organs. Because of these sensory organs, we are so busy, right? We are so busy. Okay, many organs, many sensory organs, our body. Is it pretty? No. Is it worthy to be satisfied? Oh, Bande, we like our body because of our desire. We get this one, okay? But when we view from another point of view or from the point of the realism, yes, you can see, okay, these organs. Is it beautiful or not? Okay, you know the answer, okay? And then our physical body, there are many diseases. Many diseases are waiting to attack our body, okay? Since in mother's womb, various kinds of diseases, there are various kinds of diseases until the end of our life, okay? So, our body, is it safe always? No. No. Always attacking, always attacked by various kinds of diseases. Is it satisfied? No. But it is the reality. Okay? And then there are also many dangers. Okay? We can die because of the accident, car accidents, okay, motorcycle accidents, or due to the natural disasters, earthquakes, and so on. Various kinds of dangers are surrounding around us. Like that. And then, okay, we need to take care of our body every day. The whole time, every day. We need to give the food, eat, and then we need to take a shower. We need to stay in the shelter, like that, okay? Every day. Need to take care of this body. Need to take care of this body. So, this body, actually, it is not worthy to be satisfied. Okay? It is not worthy to be attached. Okay. So, the cause of our body. So, what is that? Kabali Kara Ahara. Okay? One of the cause. Kabali Kara Ahara. So, Kabali Kara Ahara is also not to be satisfied. In reality, like that, okay? So we need to see the food as they really are. So how to practice? Okay, no problem. It's so easy. Patisankha, yoniso. Okay, every day. Huh? Every day. We recite every day, but
we forget every time. Okay? We forget every time. But actually this practice is so great. Okay? If we practice this one patiently, yeah, it helps a lot. Okay? Okay, no need to explain that meaning. Okay? Okay, we recite every day, every day. After reciting, forget. No? Especially while eating. Forget. Me too. Okay. Okay, so the short one is OA. Okay, I eat the food. Not for fun, not for beauty, but simply to keep this body alive. So I can practice the Dhamma. Okay? Like that. And then we can contemplate the Ahare Patikula Sanya. Okay? To overcome the greed for food. Because of the food, we are struggling every day. Okay? We are struggling in our life because of the food, because of our clothes, because of the shelter, like that. So we are very busy every day, every time because of these. And to prepare the food, actually all of you understand more than me. Okay? More than me. To get one spoonful of the food, oh, there are many, steps. Okay? Many steps. Okay. You understand more. Okay? So, yes, we can reflect how to prepare the food and we reflect the effort to get the food. And then, so while eating or after eating in the mouth, after chewing them or while chewing them, so is it beautiful or not? Okay, the answer is so clear, okay? And then enter into our stomach and into in the intestine. Okay. At that time, the chemical breakdowns, the food, like that. And then the excretions. Okay? Is it so pretty? Oh, like that, like that. It is the process of the food. Okay? But it is in brief. Okay? Here, etc. There are 10 steps of reflection in Ahare Patikula Sanya. Okay? It is just the brief. Okay, so, Bande, so when we reflect like that, is it to hate the food? No. No need to hate the food. Okay? But to remove the hallucination of Subhasanya. Because of the Subhasanya, because of the attachment, yes, very, sweet flavors or very, beautiful preparings. Yes, there may be overeating. Okay? So, the subhasanya that cause us to overeat. Okay? Or grasp over the taste. Not to like that. We need to contemplate like that. Okay? So, we to live, we do not live to eat. Okay? So in Pali and Atthakatha, the Buddha gives the simile
for the food. What is the simile? Buddha Mansupama. Buddha Mansupama. Okay, the flesh of one's beloved son. Okay, imagine. Suppose the couple, the husband and wife, they are going the journey through the desert. After some times, they run out the food. Okay, at that time, they are forced to kill their own son and make their own son's flesh as a food. But in Athagata, widely, okay? Okay, that is a shortage of food. And then, very long journey of the desert is still remaining. If we go on in this condition, we all three cannot survive. We need food. Okay? At the time, the father said that, okay, my wife, please kill me and then make my flesh as a food. At the time, you too, the wife and the young son, can pass the desert. Okay? But it's not proper. The wife said that. Kill me. And then, kill me and make my flesh as a food. And then you too, the father and the son, can survive. But it's not proper. So how about our son? Okay, our son. Okay, it's not proper. He is our beloved one. Okay? But if we do like that, yes, we too, father and mother, can survive. If the father and mother is still alive, we can get the next child like that. But actually, they cannot kill their own son. Okay? So at that time, I cannot kill my own son. Okay, go to mother. And then the mother, I cannot kill you. I cannot go to your father. To father, to mother, to father, and to mother. At that time, the son become exhausted and then die. Okay. So at that time, weeping, crying, and then make the son's flesh as their food. And they can pass the desert. So why eating the flesh of their son? So is it for beauty? No. Is it for fun? No. Okay? Only to survive. Only to pass the desert like that. No attachment like that. Like that, we need to reflect the food like that. Okay, so at that time, we can overcome the greed on the food. Bande, I cannot imagine to eat our own beloved son. Okay, at that time, we can starve. But we need to balance, okay? Not to stop the food. If we suppose the food, our daily food, like our son's flesh, we cannot eat. So there may be
starvation. Okay, so don't go to this extreme of starving, and then not to overindulging like that. So the most important one is the awareness, the sati. Okay, the quality of sati. We need to develop the quality of sati. For example, okay, ahare patikula sanya, and so on and so on. Okay, so we need to improve. We need to enhance our quality of awareness over the quantity of food. So he who eats with mindfulness eats the flavor of freedom. All of us, we want to stay freedom and peaceful. Okay? So we need to cultivate the sati. Okay, like that. So, kabalikare bhaikhawe ahare parinyate. Oh, when the food is fully understood, at that time, Panchagama guniko rago parinyato hoti. The sensual pleasure. 5 sensual pleasure, we can understand the 5 sensual pleasures. Okay? Because of our physical body, we can enjoy in the sensual pleasure. But actually, they are so dangerous. Okay? So if we know the cause of our body, at that time we can understand, we can connect the food and the food and the body and the sensual pleasure. They are also dangerous. Okay? When we understand the sensual pleasures fully, at that time we can escape from the samsara. Like that, okay? So, if we wanna stay free, wanna escape from the samsara, we need to contemplate like that. Okay? It is about ahara. The next one, phassa ahara. Phassa and ahara, the contact. Okay, there is a object to see, there is a light and the eye. So at that time, there is a contact. Okay, phassa. So because of the phassa, feelings arise. Okay, phassa pacaya, vedana. So phassa carry vedana. Phassa brings vedana, like that. Okay, so vedana. Because of the phassa, vedana arises. Okay, sukha vedana. When sukha vedana arises, and if we have ayoniso manasikara, we grasp this sukha feeling, pleasant feeling. Okay? At the time, what arises? Lobha arises. And because of the phassa, vedana arise. What kind of vedana? Dukkha vedana. So, when we feel dukkha, and that is also ayoniso manasikara, so dosa arise. And sometimes feeling, it is not obvious like sukha, not obvious like dukkha, but that is a feeling, adukkha masukha vedana. Okay? So, if we want to know truly the adukkha masukha vedana,
at that time, moha arises. Okay? So because of the Vedana, so such kind of akusala dhammas are arising. Okay, the Buddha gave the simile, the phassa, okay, as a nijama gavupama. Nijama gavupama. The cow, it lost his skin. Okay, you see, okay? So at that time, the cow, okay, stands against the wall. At that time, the insects in the wall bite it. Okay? When the cow go into the water, at the time the creatures in the water stink it. So wherever it goes, many insects, many creatures will bite it. Okay? You can feel. We can feel, oh, okay, sometimes we are meditating in the meditating hall. At the time, the fly stand in our face. Okay? At that time, okay, meditating. Okay, don't move. The fly is going here and there. You can feel, okay? Oh, it's so rough. It's so rough. But actually, there is still the skin, okay? If we remove the upper skin, the contact of the fly become obvious. At that time, you can feel how painful it is. Like that, okay? Phassa is like that. If that is a contact, okay, the feeling arise. Okay? So, we need to view the phassa as a flayed cow. No? Flayed cow. Okay. Nowadays, we live with we live in the in the field of various kinds of informations, right? Right. So every day, there are many informations. Here, information means, okay, the information comes from the sight, or information comes from the hearing, like that. The information comes from comes as a smell, like that. Okay. So nowadays, everybody use the phone. Okay. And then we read the news every day. At that time, we see many news. So we know we get various kinds of information. But at that time, information overload arise, okay? And we cannot digest these information if there is no sati. So mental indigestion arise, okay? At that time, the sensory obesity arise. So our mind becomes sick, like that, okay? So it's so important to stop digital hunger. It's so important. It is just the example, okay? Because of the phassa, if we like the phassa, and actually we didn't notice the phassa, we notice the feeling, but the feeling arises because of the phassa, okay? Together. So if we indulge the phassa or the vedana, various kinds of danger
will follow. For example, okay, I wanna feel very, very good sensations. Follow the phassa by improper ways. For example, kamesu mechachara. Okay? So at that time, because of this akusala karma in this life, various kinds of, how to say, torturement, can say, or blaming arise, occur. And then after that, okay, reborn in the woeful state, like that. Okay? We need to not to follow to the phassa. Okay? Not to be like this, we need to practice Indriya Samara Sila. It's so important. Okay? So to be accomplished in practicing the Indriya Samara Sila, we need to stay in one kind of meditation object. Okay? Okay. So every day, we are communicating each other. And we think, we react to him, to her, to the environment, to the world. We think like that. But actually, we do not react to the world. It is just we are reacting our own feeling. Okay? We are reacting our own feelings. This feeling is produced by the phassa. Okay? We need to understand this one. We are reacting our own feelings. Okay? We react the feelings in proper way, so it may hurt the surrounding. Like that. So, Phase Bhikkhave Ahari Parinyate. If we understand the phassa fully, Tiso Vedana Parinyata Hoti, we can understand three kinds of Vedana, Sukha Vedana, Dukkha Vedana, and Adukkha Masukha Vedana. Tisu Vedana Su Parinyate Su. If we understand the Vedana as they really are, or the Buddha said, okay, for the Arya Sawaka, there is nothing further to do. Okay, that means, okay, when we understand the three Vedana, because of the phassa, we can attain Arahata Phala like that. Okay, so the next one, Mano Sanjidana Ahara. Mano Sanjidana and Ahara. So, Chidanaha Bhikkhave Kamma Vadami. Chidana is Kamma. Okay? Chidana is Kamma. So, Kamma, there are Kusala Kamma, Akusala Kamma. Okay? Because of these Kusala and Akusala Kamma, we get Kama Bhava, Rupa Bhava, and Arupa Bhava. So, Sankhara Pachaya Vinyanan, like that. Okay? Sankhara here, we take the, we need to understand the Kama Sati. Kama Sati is in Cetana. Because of this Cetana, we get the new existence. Like that. Okay? So, we do various kinds of karma. Why? Because we wanna get, or we wanna be someone like that. Okay? For example, here, the Cetana.
Okay, so here the Buddha gave the example. Give the example. Engara kasupama. It is like a bit of burning coal. Okay, one man, he wanna be alive. He wanna be happy. He wanna be happy. He wanna be stay happily. But at that time, the two strong men grab his arm and drag him to the pit of burning coal. Okay? But at the time, this man cannot struggle, cannot stand. Okay? Actually, he wanna go into the pit of burning coal. He wanna alive. But he cannot stand against the two strong men. Okay? He is very afraid of the heat. Like that, our karma is like two strong men. Okay? We have already performed various kinds of karma. When the karma is ripened, so it will produce the result. At that time, we cannot struggle against not to get this result. Although it is painful, we need to receive like that. Okay? So we perform the Cetana. Why? Because we are attaching one achievement like that. Okay? It is because of the Dhamma. Okay, one day, I wanna be reborn as a Sayale. Okay? And I wanna propagate the Sasana like that. So at that time, we need to perform the Kusala Karma. We need to practice. Okay? To get this kind of life, we need to do the Karma. We wanna be reborn in the Brahma realm. So practice the jhana like that. Okay? So because of the craving to the next existence, we are cultivating the karma. We are cultivating the cetana. Okay? But it is so dangerous because the existence is like a pit of burning coal. You can see, okay? Now we are in pit of burning coal. Huh? How do you feel? Oh, we didn't notice. We are in danger, okay? So we need to see. So the Cetana, the volition, even it is the good one, but it keeps us tied to the heat of existence. Okay? So our Cetana, it is a hunger to be a someone, or it is a hunger to do something. Okay? But it takes us to the fire of existence. Okay? So our intentions are the tracks, okay, upon which the train of our life runs. So we need to choose our path wisely. So every choice we make is a seed. We are planning for our future existence. Okay? So before we act the action,
before we speak or before we act, okay, please wait for a second, okay, and then ask ourselves, what is the root of this choice, okay? If it is greed, let it go. If it is kindness, okay, let it grow. Hmm? So, when we understand the Chetana, Manosanjetana, Ahara, at the time, Ahari Parinyate, Tisotana Parinyata Hoti, we can understand three kinds of Tana. What are they? Kama Tana, Rupa Tana, Arupa Tana. Like that, okay? So when we understand these three kinds of Tana, so we can attain the Arhata Phala stage. Like that, no? And the next one, the last one, Vijnanahara. Here, especially the Patisandhi Vijnana. Okay? So, Vijnana Pachaya, Nama Rupa. Okay? So, because of that is a Patisandhi Vijnana, Nama and Rupa arising together. So, when we get such kind of very, how to say, tiny or little moment, Ubatiti and Benga, at that time, we received the whole pack of life. Okay? Huh? We are receiving the dukkha in package. In package. Okay? It is Patisandhi Vijnana. But sometimes, okay, every Vijnana, it is also the Vijnanahara. Sahajata Vijnana, we can say. Sahajata Vijnana. Okay? So, yes, Vijnana Pachaya, Nama Rupa. Vijnana brings Nama and Rupa. So the Buddha gave the simile. The Vijnana as a sati. Sati, the spear. The spear, okay? Okay, so suppose a man at the morning, okay, he is stabbed by 100 spear in the morning. Okay? So it's so painful. Okay? But it's still alive. At the time, okay, stab. Again, next 100 spears in the noon time or afternoon. At the time, still alive. Okay, stab again. By next 100 spears, oh, at the night. Imagine, every step, it is dukkha. It is dukkha. Every step is vijnana. Vijnana. So we need to see the vijnana like that. Because of the vijnana, yes, we feel dukkha. Because of the patisandhi, okay, jati, jara, marana, soka, prideva, dukkha, domanasa arise. Okay? So, vijnani bhaikhawe ahare pranyate. When we understand the vijnana wisely, at the time we can understand nama and rupa fully. When we understand the nama and rupa, yes, the Buddha said that I declare that for a noble person, there is nothing to do furthermore. We can get the peaceful stage, the finest peaceful stage, arahata phala, like that. Okay? So, actually,
we all are consuming these four ahara every day, every time, okay? So we are what we consume. So if we want to change our world, we must first change what we are consuming. Okay? It's so important. Okay? Ime bhekkhwe chattaro ahara. What are the causes of these four ahara? Actually, we know the four ahara. And then Buddha mentioned the cause of these ahara in another sutta. Okay? What are the causes of these four ahara? So, because of the craving in this ahara, four ahara arise like that. So, because of the dana, four ahara arise. Huh? So, four ahara arise because of dana. Huh? So, is there any other cause of dana? Okay? So, yes, that is also the cause of dana. What is the cause of dana? Feeling like that. So four ahara arise because of dana. Dana arise because of feeling. Okay? Feeling arise because of phassa. Phassa arise because of salayarana. Salayarana arise because of nama rupa. Okay? Nama rupa arise because of viññāṇa. Viññāṇa arise because of sankhara. Sankhara arise because of avijja. Like that. It is the fourth method of paticca samuppada. If we understand the four ahara like that, we can understand our existence. Okay? So to understand four ahara is necessary. Okay? Okay, so these are the reference. Okay? I'm just sharing in brief. If you want to know more and more, yes, and you can read there. Okay? Nidana Waka, Samyutta, Pali Athagata, Mula Panasa Athagata, Milinda Penya, Visuddhimagga, and so on and so on. And so on and so on. Okay? Okay, so when we understand these four nutriments with this wisdom as they really are, we no longer lust for them. So it's the path for the liberation from samsara. Okay? So when four aharas are fully understood, yes, the work to be done is completed. There will be nothing to do more. Okay? How peaceful. Every day we are busy. At this stage, no need to be busy. So peaceful. Okay? And then there is no more coming back to any state of existence. It is Nibbana. So after studying, after understanding the four ahara as they really are, so all of you or all of us attained the Nibbana. Okay? Sadhu, sadhu, sadhu. Okay, ညီမတို့နည်းနည်းပြောပါမယ်နော်ဦးဇင်းတို့ဘာပြောနေလဲဦးဇင်းတို့ဘဝနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့သုံးသပ်ကြရအောင်တဲ့ဦးဇင်းတို့ဖြစ်တည်မှုဆိုတာဘာကြီးလဲပေါ့အ
mà u mà bê ra đấy biểu cha khăn ý ấy bỏ nó ai đi anh yêu mà biểu cha rồi u dân rồi đấy cha đây này thọ càng bê thay à nó sao u dân rồi bảo qua để hả bà đi lấy rồi cho mẹ sửa nhé này u dân rồi khăn nào cũng ý đấy nó rồi u dân rồi về đàn na khang giang mu về đàn na nhiều nhiều đi xí mẹ nó ai là này bắt tập đi đó u dân rồi nhẹ này hà đi cha này hà đi đa đi công nông u dân rồi nhị tuổi mẹ tạm mẹ nó thì hà đi công nông hả nàng này yêu đi về đa đi hà u dân rồi bảo hòa về bỏ nó rồi u dân rồi bảo hòa gì biết tìm cái gì à biết lục nhám biết này thà bà lấy số đó lý đấy trong nhé lại sản chỉ lại đó nó cái bali cả là hà trong lục biết đấy là bắt thăm trong là nó thứ đi trong anh rồi phát ta hà trong lục đấy ta đi trong anh rồi mà nó tên gì là hà nó xong rồi quên nhà là hà đấy ấy đi hà thì trong lục dân rồi bảo hòa gì biết đi này ra đấy tôi đối chắc càng bị thay ra đi hà thì mình xíu này dân rồi bảo hòa mà đi này bu lấy biểu trả mà nó rồi đi hà thì gì gì vậy nó rồi hà số là bài lấy số đó đó ai hà này bảo hà thật nó hà số là tê son này yu son này đi lúc họ đâu rồi đi hà thì dân rồi tôi đối sai Dhamma rồi tê son thà đấy lúc biểu rồi nó nó dân rồi Myanmar cái hà số là đó na lên này đi đâu vậy dân rồi sang này hà đấy số bị đâu mà nơi dân này nhà đi lúc vậy khó vào tông nông này ra đâu vậy nó thì lâu lưới biểu bị đâu mà sai đấy hảo hà số bị đâu mà là khó lại ra đâu nó đó bắt thăm mà lại biểu ra đấy hà biết gì na hà biết gì mà cái bali cả đó hà đó imata cả ya ta hà biết gì na biết gì thì lâu lưới biểu ra đấy hà trong hà cái lì đấy uzen nó khăn nào cô hà biết gì ta đi nè thọ bằng bê tha đấy đó đi tới trong cái đó uzen nó đấy nhà mà thành sao vậy nó uzen nó tại sao nó uzen khăn nào cô đi tăng này ông nó này sao đấy sao bên này à nó đó mà uzen nó bên này ra là ba lẽ rồi đó nó đi ra trong nó ruby nó hà tam yêu đặc năng Dhamma na tăng mẫu thana nên sa rupana hà biết gì na biết gì rồi ra yêu bên này ra ruby nó hà rồi ra yêu bên này ra là họ na hà tông ba gì đấy bài lẽ phát ta sẽ là quên nhiều giá có lối ra rồi nó thì na hà thì phát ta sẽ là quên nhiều số ra thì na hà đấy tôi nói này tam biểu sẽ là Dhamma đấy ấy thì tam biểu đặc năng Dhamma là giống sẽ là đấy dấu thì có hà biết gì này chế giúp chú này đấy lúc biểu là mà thì hà biết gì cả rồi bắt thằng mà đó ta giả ta usu theo quen rồi nó ta cho hà biết gì này nè bắt thằng siêu trọng này chỉ lại đó nó ta hà rồi đấy từ mù yên hà đã có dù biết đâu mà cô nhà cũng phăng chạy lại mà sao nó ta giả ta biết gì để mà hậu bảo nó ta biết gì để nhai theo lối uban này để theo lối đâu cái bali cả hà uzen rồi này gì lâu lưới biểu bị đó sa tông này chạy ra đa đấy thì sa hà đấy uzen rồi go tại sao nó thọ ban bị ra rồi cái bali cả hà lúcပြောlại đó là về thì cái đó ra coi mà cả cho đó thì lâu lưới biểu ra đấy sa gì biểu làm hậu nó thì ó giả thì tao biết đó ra coi mà bọn nó đam ó giả gì rồi giờ lâu lưới biểu đấy lâu tập biểu luôn mày hữu chuyện này nó rồi bắt đầu mà thay Dhamma rồi đó Dhamma lâu lưới mà biểu bé hiện là ó giả uzen nó khả năng của mà thọ ban này biang bu lâu rồi đó cái bali cả hà lâu lưới biểu luôn nhà này hà số bị đó đã khả năng tông nông lại trả đó nó rồi đó đi lố sa thì trong lố uzen nó khả năng của ý biết đi này ra là tại sao này ra nó rồi đi khả năng của ý tiếng chỉ lại đó cái đi lô chỉ lại đó yo check hand rồi ra gì con này là rồi đó mà con nào nó đi đánh gì bằng nhà phiền chỉ mà sao nó uzen rồi tất tăng này nó ngoặt đã tha đấy càng mà ta làm nhẹ mà này chỉ lại đó con nó là này là bọn nóแต่มาแอมเนี่ยมันจีชุดไหลပြီးတော့အမှန်တရားရှုထောင့်အနေနဲ့ကြည်လိုက်တော့ဦးဇင်းတို့ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကြီးဟာယွန်စရာကြီးပါလားဒီလိုမျိုးတွေ့တာပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးမှာဦးဇင်းတို့တွေ
အာယုံကိုယူတတ်တဲ့အင်္ဂါတွေရှိတယ်ပေါ့နော်ညလုံးနာနှာခေါင်းရှားကိုယ်ခန္ဓာကိုယ်ဒီဟာတွေဟာအာယုံမျိုးမျိုးကိုသူဆိုင်ရာအာယုံကိုအမြဲမပြယူနေကြတာဟောဒီလိုအာယုံတွေယူအာယုံတွေပေါ်လိုက်စားလို့ပဲဦးဇင်းတို့ရေဘဝ၅ပါးမော့နေတာနော်အဲဆိုဦးဇင်းတို့ရဲ့ဖြစ်တည်မှုကြီးဟာအမှန်တကယ်ဉာဏ်ပညာနဲ့ကြီးလိုက်မယ်ဆိုရင်အမှန်တကယ်တတ်မဲ့စရာတွေ့တာစရာကောင်းသလားပေါ့နော်ပြန်သုံးသပ်ကြည့်လိုက်တော့ဦးဇင်းတို့ဘဝကြီးဟာဟိုးမွေးကလေးကနေတည်တဲ့အထိယောဂတွေဝန်းရံပြီးတော့နေတာနော်ဟိုးအမေဘိုက်ထက်မှရှိကလေးကိုကယောဂပေါင်းစုံအမျိုးမျိုးသူမွေးကင်းစားမှာဆိုမွေးကင်းစားမှာဖြစ်မဲ့ယောဂအသီးသန့်ရှိသေးတယ်ကလေးငယ်ရောက်လာပြီဆိုရင်လည်းသူကလေးတွေရာသီရောက်လာပြီဆိုရင်သွေးလုံတုပ်ကွေးတွေဖြစ်အောင်မယ်အမျိုးမျိုးကင်ဆာယောဂစသည်အဖြစ်ပေါ့နော်အသက်အရွယ်လိုက်ပြီးတော့ဦးဇင်းတို့တွေယောဂပေါင်းစုံနေမှာလုံပန်းပြီးတော့နေကြရတာဒီကြားထဲမှာကယောဂတွေကလည်းတစ်ချိန်ဝင်ပြီးတော့နှိုက်ဆက်သေးတယ်နော်ဦးဇင်းတို့ကတော့ကံကောင်းလို့လွတ်လာတယ်လွတ်နေသေးတယ်ပြောမှာပေါ့နော်ကိုဗစ်ကနေလွတ်လာသေးတယ်ပေါ့နောက်တစ်ချိန်ဆိုတော့မပြောတတ်ဘူးနော်ဦးဇင်းတို့ခန္ဓာကိုယ်အဲ့လိုပဲယောဂတွေနဲ့အများတန်းတိုက်နေရတာကြီးနော်ယောဂတွေဘယ်လားဆိုတော့မဟုတ်ပါဘူးတခြားဘေးအန္တရာယ်တွေအများကြီးပါနော်ခါအက်ဆီဒန့်ကြောင့်သေနိုင်တယ်ဆက်ခဲအက်ဆီဒန့်ကြောင့်သေနိုင်တယ်သဘာဝဘေးအန္တရာယ်ကြောင့်သေနိုင်တယ်ငလင်လောက်ပြီးတဲ့တိုက်ပြိုတဲ့စသည်အဖြစ်ပေါ့ဘေးအန္တရာယ်တွေဝန်းရံနေတာပဲတဲ့အဲ့ဒါတွေမကားပါဘူးဦးဇင်းတို့ခိုင်းတာကိုကြီးတည်မြဲနေဖို့အတွက်နေ့စဉ်နဲ့အများဘာလုပ်ပေးနေရလဲပြုစုဆောင်ရှောက်မှုတွေပေးနေရသေးတယ်နော်မနဲ့နိုးလာပြီဆိုတော့မျက်နှာပစ်ပေးရသေးသွားတိုက်ပေးရသေးနော်အစားပေးရသေးကြီးချိုးပေးရသေးနဲ့အမြဲတမ်းပြုစုဆောင်ရှောက်နေရတာပြုစုဆောင်ရှောက်မှုတွေနဲ့ကင်းပြီးတော့မှဦးဇင်းရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကြီးကမတည်တန်းနိုင်ဘူးဒီပြုစုဆောင်ရှောက်မှုကြီးပြတ်သွားတာနဲ့ဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးဟာဒါလဲပြိုကျသွားတာပဲနော်ဒါဆိုဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးဟာဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးကိုထိမ့်သိမ်းနေရတာဘလို့အထိဒုက္ခများတယ်လဲဦးဇင်းတို့တွေကိုညာနဲ့ကိုချက်ထွင်ပြီးတော့ကြည်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါဆိုတော့ဒုက္ခများတဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကြီးနော်ဘာဖြစ်လို့များဖြစ်နေရပါလဲဆိုအစာအာဟာရကြောင့်ပဲလို့အကြောင်းတစ်ခုကိုထုတ်လိုက်တာပေါ့နော်အကြောင်းကတော့အများကြီးပါအဲ့ဆိုဒီအစာအာဟာရဟာလေတကယ်တမ်းတော့ဒုက္ခဖြစ်ကြောင်းပဲဒါမှမဟုတ်ဦးဇင်းတို့ကဒုက္ခဖြစ်ကြောင်းဆိုမသိဘဲနဲ့ဒီအစာအာဟာရအပေါ်မှာတတ်မှတ်မှုတွေနဲ့စားသုံးနေကြတာအဲ့လိုမဖြစ်အောင်လို့အကြောင်းရင်းအပေါ်မှာဦးဇင်းတို့တွေယုံရှာပွဲအနေနဲ့ကြီးလိုက်မယ်ပေါ့နော်အမှန်တကယ်လဲယုံစရာကောင်းပါတယ်နော်ဦးဇင်းတို့စားသုံးနေတဲ့အစားတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီတော့စားသုံးနေရတဲ့ဟာတွေကိုဦးဇင်းတို့တွေသဘာဝအတိုင်းသူအရှိအတိုင်းတီးဖို့အတွက်မြတ်စွာဘုရားနီလန်းနေပေးထားတယ်ဘယ်လိုပေးမလဲအမပဋိသင်္ခါယောနိသောပိဏပါဒံပဋိသေးဝါမိနော်ဤဒီစားပွဲအမဲကိုဆိုပြီးတော့ဆင်ခြင်ပါတဲ့အဲ့လိုဆင်ခြင်မှများလာရင်တော့တဖြည်းဖြည်းနဲ့အစာအာဟာရအပေါ်မှာတတ်မဲ့တနဲလာတာပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်ဦးဇင်းတို့မဆင်ခြင်နိုင်ပါဘူးနော်နေတိုင်းဦးဇင်းတို့ဤဒီစားပွဲရွတ်နေတော့လည်းပဲယူပြီးမေ့ပဲနော်စီကံတမပေးထားတယ်အစာမစားခင်ဤဒီစားပွဲဆိုဤဒီစားပွဲဆိုပြီးတော့အစာတစ်လုံးဝင်သွားတယ်အကုန်မေ့သွားတာပဲအဲ့လိုရင်တတ်နိုင်ဘူးနော်အဲ့လိုဖြစ်နေတော့အဲ့လိုမဖြစ်အောင်တော့တဖြည်းဖြည်းကြိုးစားရမှာပေါ့နော်တနည်းအားဖြင့်အာဟာရပဋိကူလတင်ညာဆိုတဲ့ကမ္မထံပွားလို့ရသေးတယ်တဲ့နော်ဦးဇင်းတို့ဒီပွားနည်းအမျိုးမျိုးကတော့ဝိသုဒ္ဓိမတ်မှာပြောထားတယ်အများကြီးရှိပါတယ်နော်သောရှာသုံးအားတရားကြည်မကြည်ကျိုးယုပေဆက်ထွေးအစာယုံကြောင်းဒီဆိုပြီးတော့မှဒီအာဟာရပဋိကူလအတင်ညာအပေါ်မှာဘလို့ရှုထောင့်တွေကနေမှကြည်ပြီးတော့မှသူတို့အမှန်ဒီအစာအာဟာရရဲ့အမှန်တရားကိုမြင်နိုင်မလဲဆိုပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားနီလန်းနေပေးထားတာနော်10နည်းရှိပါတယ်နော်အဲ့ဒါရှာဖတ်ကြပါတော့ဒီလိုမျိုးဦးဇင်းတို့လေ့ကျင့်ခန်းတွေလုပ်ဖို့လိုတယ်တဲ့မြတ်စွာဘုရားကဥပမာပေးထားပါတယ်ကိုအရန်ချစ်မြတ်နိုးရရဲ့သားရဲ့အသားကိုစားနေရတယ်လို့ပဲအစာအာဟာရကိုလည်းအဲ့လိုသဘောထားပြီးတော့သုံးဆွဲပါတဲ့ဘလို့ဥမာပေးထားလဲလင်မယားနှစ်ယောက်နဲ့တန်းငယ်လေးတယောက်သူတို့ခန္ဓာခီးလန်းကိုဖြတ်တန်းရမယ်ဖြတ်နေကြပြီအဲ့ချိန်မှာ
စာရေးစာတွေအကုန်ပြတ်တော့သွားပြီခီးဆက်စရာလည်းကြံနေသေးတယ်အော်ဒီပုံတိုင်းဆိုရင်တော့ဒီပုံတိုင်းဆက်သွားနေမှာဆိုရင်တော့ငါတို့တာမီတာဖ3ယောက်စလုံးတေးမှာပဲဒီနေရာမှာပဲတေးတော့မှာအစာအားတော့ရမှဖြစ်မယ်နော်အဲ့လို့ဆိုတော့အမအဖေကအရင်ဆုံးပြောတယ်နော်သူ့ကိုတတ်ပါသူ့ကိုတတ်ပြီးတော့သူ့ရဲ့အသားကိုရိတ်ခါအနေနဲ့ပြုတ်လုပ်ပြီးတော့မှပြုတ်လုပ်လိုက်မယ်ဆိုရင်အမေရောသူ့သားရောဟာအသက်ရှင်နိုင်ပါတယ်ဒီလိုပြောတာဒါမှမဟုတ်သူ့အမေဘာပြောလဲအိုးဘယ်လိုမှမတတ်နိုင်ဘူးလေနော်လင်ယောက်ျားမရှိဘူးဆိုရင်သူတို့သားမီးနှစ်ယောက်ဟာသားမီးနှစ်ယောက်ထက်ရှင်သန်ဘူးဆိုတော့မဖြစ်နိုင်ပါဘူးဒီလိုပြောတာအဲ့လိုပြောပြီးတော့အဲ့ဒါဆိုရင်တော့သူ့ကိုပဲတတ်ပြီးတော့သူ့ရဲ့အသားတွေကိုရိတ်ခါအနေနဲ့အသုံးပြုပါဆိုပြီးတော့အမေကပြောပြန်တယ်နော်ဒါပေမဲ့လည်းတကယ်တမ်းကအမေမရှိဘူးဆိုရင်လေအဖေနဲ့တားနေကြီးပဲအသက်ရှင်ဖို့ဆိုတာမဖြစ်နိုင်ပါဘူးအဲ့လိုလုပ်လို့မဖြစ်ဘူးပေါ့နော်နောက်ဆုံးတော့တားအလဲရော့လာတာပေါ့ဒါမှတေးကြတယ်ကိုအရန်ချစ်တဲ့တားတူကြီးတော့တားဘလို့လို့တတ်ရမလဲနော်ဒါမှမဟုတ်ဒီပုံတိုင်းဆက်သွားမယ်ဆိုရင်လည်း3ယောက်စလုံးကတေးကြည့်ပြက်စီးကြရမှာအဲကြောင့်မလို့တခုခုတော့ရွေးရမှာပေါ့ဘလို့ရွေးလိုက်လဲအိုးငါတို့လည်းမရနဲ့ရောအသက်ရှင်ကြံနေသေးတယ်ဆိုရင်နောက်ထပ်တတ်တရောတော့ရနိုင်ပါသေးတယ်လေဆိုတဲ့အနေနဲ့ပဲအဲ့လိုနှလုံးသွင်းတာပေါ့ဒါမှတကယ်တမ်းတတ်မယ်ဆိုတော့မတတ်ရက်ဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့သူ့အဖေကမတတ်ရက်တော့အမေနဲ့မှသွားပါသူသားသေးမှမကြည့်ရဘူးအမေနဲ့မှလိုက်ပါနော်အမေနာသွားခိုင်းအမေကလည်းမတတ်ရက်တော့အဖေနာသွားခိုင်းဆိုရနေအဲ့လိုခဏဟိုဘက်သွားလိုက်ဒီဘက်သွားနိုင်ကြတော့ကလေးကမောပြီးသေးရောအဲ့တော့မတတ်နိုင်တော့ဘူးပေါ့တည်သွားတဲ့သူ့အသားကိုသူတို့သားရဲ့အသားကိုရိတ်ခါဖြစ်လို့ပြီးတော့မှဒီခီလန်းကြီးကိုဖြတ်တန်းကြရမှာပေါ့အဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးအသားကိုစားနေရတယ်လို့ဥပမာပေးတာနော်အဲ့တော့ဒီလင်မယားနဲ့ရောသူတို့အသားကိုစားနေရတဲ့အချိန်မှာဘလို့စိတ်ထားမျိုးနဲ့စားမလဲမြူတူးပေါ်ပျော်ပါဖို့စားတာလားဘယ်ဟုတ်မလဲနော်သူတို့အသားရည်တွေလှပပြည့်ဖြိုးလာဖို့အတွက်အစားသုံးနေတာလားဘယ်ဟုတ်မလဲအဓိကကတော့ဒီခန္ဓာရခီလန်းကြီးကိုဖြတ်တန်းနိုင်ဖို့အတွက်ပဲစားသုံးနေရတာဒီအသားအပေါ်မှာတတ်မဲ့မှုတွေ့တာမှုတွေလုံးဝမရှိဘူးတဲ့အဲ့လိုပုံစံမျိုးပဲနော်ဦးဇင်းတို့အာဟာရတွေကိုစားသုံးပြီဆိုရင်လေတဲ့တန်တရာခီးချမ်းကြီးကိုဖြတ်တန်းဖို့အတွက်အသာလျင်အာဟာရကိုစားသုံးပါနော်မြည့်ရလာမှန်ကြွလာပရည်ချင်းလာပရည်စင်ပြပြိုးချင်းကမသုံးပါနဲ့ဒီလိုတွေပြောထားတာနော်အဲ့လိုမျိုးမြတ်စွာဘုရားကနီလန်းနေပေးထားပါတယ်နော်ပြီးတော့အမကပလီကာတွေဘိတ်ခဝေအာဟာရတွေပရိညာတွေဒီအာဟာရအပေါ်မှာဦးဇင်းတို့တွေအာဟာရကိုဦးဇင်းတို့တေးသေးချာချာနားလဲပြီဆိုရင်လေတဲ့နော်ပင်စကာမဂုဏီကောရာကောပရိညာတော်ဟောတိနော်ကာမဂုဏ်၅ပါးကိုဦးဇင်းတို့သေချာနားလည်လာတယ်တဲ့ကာမဂုဏ်၅ပါးကိုသေချာနားလည်ပြီဆိုရင်လေတဲ့ကာမဂုဏ်၅ပါးဆိုရင်အတန်ရောစဉ်ကြောင့်မလို့ဦးဇင်းတို့တွေကကာမလောကမှာဖြစ်တည်ပြီးတော့နေကြရတာကျိုးလေးတွေပေါ့နော်ဩရံဘာဂိယတန်ရောစဉ်ခေါ်လို့ရတာပေါ့ဒီဩရံဘာဂိယတန်ရောစဉ်ကြောင့်မလို့ဒီကဦးဇင်းတို့တွေပြန်လာနေရတာကာမဆက်တဘုံပြန်လာနေရတာကျိုးတွေပြတ်တော့သွားပြီဆိုရင်တော့ကာမဆက်တဘုံပြန်လာစရာမလိုတော့ဘူးပေါ့ဒါအနာဂံအဆင့်အထိဆုံးအနာဂံအဆင့်เนาะယဟနာအဆင့်ထိကိုပြောတာပါเนาะဦးဇင်းတို့ဒီအာဟာရအကိုနားလည်လိုက်တာနဲ့တည်းယဟနာဖြစ်ကိုရောက်ရှိသွားနိုင်တယ်เนาะဒီလိုမျိုးဆိုဗျာဆုံးမထားတယ်เนาะနောက်တစ်ခုအနေနဲ့ဖတ်တာကိုပြောကြည့်ရအောင်တဲ့ဦးဇင်းတို့မြင်စရာအာယုံရှိမယ်အလင်းရောင်ရှိမယ်စက္ခုဝုထုရှိမယ်ဆိုရင်အသုံးခုပေါင်းစုံပြီးဖတ်တာတွေဖြစ်ဖတ်တာကနေပြီးတော့ဖတ်တာပစ္စယဝေဒနာတွေဖြစ်လာကြရတာပါเนาะအဲ့တော့ဝေဒနာဒီဖတ်တာကြောင့်ဝေဒနာဖြစ်နေဆိုဝေဒနာတွေကဘယ်နှမျိုးရှိတာပါလဲเนาะဖတ်တာကြောင့်မလို့ဦးဇင်းတို့တွေကောင်းမှုတဲ့ခံစားမှုတွေဒုက္ခတွေရမယ်ဒုက္ခတွေခံစားနေရပြီဆိုရင်ဦးဇင်းတို့တွေအာယောနိသောမနတိကာရများရှိခဲ့မယ်ဆိုရင်ဒုက္ခအပေါ်မှာဦးဇင်းတို့တတ်မှတ်မှုတွေဖြစ်ပြီးတော့ဘာတွေဖြစ်ပေါ်လာလဲလောဘတွေဖြစ်လာတယ်เนาะဝေဒနာတစ်မျိုးကကြတော့ဗာလဲဖတ်တာပစ္စယဝေဒနာမှာဒုက္ခဝေဒနာတွေခံစားရပြီ
ဒုက္ခဝေဒနာတွေခံစားရတဲ့အခါမှာဦးဇင်းတို့ဒီဝေဒနာကိုဦးဇင်းတို့တွန်းကန်ချင်တယ်နော်တွန်းကန်နေတယ်ညှင်းပယ်နေတယ်ဆိုတဲ့သဘောမျိုးလေးပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုရင်ဘာကြီးလဲဒေါသဖြစ်လာတယ်အာယောနိသောမနတိကာရနဲ့နော်နောက်တစ်မျိုးရှိသေးတယ်ဘာလဲဒုက္ခမဒုက္ခဝေဒနာဒီကတော့တအားတိမ်မွေးတယ်ပေါ့ဘလို့တိမ်မွေးလဲဒုက္ခတော့လည်းမထင်ရှားဘူးဒုက္ခတော့လည်းမထင်ရှားဘူးတအားတိမ်မွေးလုံးတော့ဝေဒနာမဖြစ်ဘူးလို့တော့ထင်နေရတာဒါမှအဲ့လိုဝေဒနာမဖြစ်ဘူးလို့ထင်နေရတာဟာပဲဝေဒနာဖြစ်နေတာပါနော်တကယ်တော့ဝေဒနာတော့ဦးဇင်းတို့အချိန်တိုင်းဖြစ်နေတာပေါ့နော်သူကဘာလဲတပ္ပစိတ်ဓာတာရဏစိတ်တသိကြီးကိုနော်စိတ်ဖြစ်တိုင်းဝေဒနာပါတယ်မှာဆိုတော့အဲ့ထက်မှာအဒုက္ခမဒုက္ခဝေဒနာညာဖြစ်လာပြီဆိုရင်ဝေဒနာဦးဇင်းတို့တွေသတိမထားမိလိုက်ဘူးဆိုရင်ဘာတွေဖြစ်လာမလဲမောဟကြီးတွေဖြစ်ပြီးတော့လောဘဒေါသမောဟနေမှာဦးဇင်းတို့တွေတန်တရားလဲနေကြရတာပေါ့ဒီလိုမျိုးနော်မြတ်စွာဘုရားကတော့ဖတ်သားကိုဥပမာပေးထားတယ်တဲ့အရေးခုံမရှိတဲ့နွားပေါ့နော်နွားအရေးခုံမရှိဘူးဆိုရင်စဉ်းစားကြည့်ပေါ့သူဘယ်နေရာမှာပဲသွားသူ့ကိုဒီခြံတွေမက်တွေပိုးမွားတွေကအများအားကြိုက်ခဲနေမှာပဲတစ်ပင်ကိုမိပြီးတော့ရက်နေလိုက်မယ်ဆိုရင်တစ်ပင်ကအကောင်တွေကြိုက်တာပဲနိုင်ရန်မိပြီးရက်ရင်လည်းနိုင်ရန်ပေါ်မှာနေတဲ့အကောင်တွေကြိုက်တာပဲရေထဲဆင်းပြီးဆိုရင်ရေထဲမှာနေတဲ့အကောင်တွေသူ့ကိုကြိုက်မှာပဲဒီတိုင်းကွင်းပြင်မှာနေရင်ကြိုက်မှာပဲအဲ့ဒီလိုမျိုးနော်ဒါဆိုဦးဇင်းတို့တွေတရားထိုင်နေတဲ့အချိန်မှာသတိထားကြည့်မိပေါ့နော်ဓမ္မယုံမှာတရားထိုင်နေပြီအဲ့အချိန်မှာဦးဇင်းတို့ရဲ့မျက်နှာပေါ်ကိုရင်ကုန်ကြီးကလည်းလာနားလာပြီလှုပ်လို့လည်းမရမလှုပ်ဘူးပေါ့ရင်ကုန်မမွန်းဘူးပေါ့နော်အဲ့အချိန်မှာရင်ကုန်ရဲ့ခြေထောက်ကြီးတွေနော်အမလီကျန်းလိုက်တာအဲ့အချိန်မှာခံစားကြည့်နော်ရင်ကုန်ကြီးဦးဇင်းတို့မျက်နှာပေါ်ဟိုလျှော့သွားဒီလျှော့သွားနဲ့တဖြည်းနှာခေါင်းထဲဝင်တော့မလို့နဲ့နော်ပါးစပ်နှာခေါင်းပေါ်မှာလျှော့သွားနေပြီညက်ခန်းစားနာရော့လာပြန်ပြီအဲ့အချိန်မှာရင်ကုန်ရဲ့ခြေထောက်ကြီးရဲ့ကြမ်းတမ်းမှုတွေဦးဇင်းတို့တွေခံစားကြည့်ပါလားဒုက္ခဝေဒနာကြီးဖြစ်နေတာနော်အဲ့လိုပုံစံမျိုးပဲပေါ့ဒါတော့ဦးဇင်းတို့အပေါ်မှာအရေးပါရှိနေပြီအရေးပါကိုလှန်ချလိုက်ပေါ့အဲ့အချိန်မှာအကောင်တကောင်လာနားပြီတဲ့ဘလို့ထင်များဒုက္ခဆင်းရဲဒုက္ခတွေခံစားရလိမ့်မလဲအဲ့ဒါဖတ်တာကြောင့်ပဲနော်ဖတ်တာဆိုတဲ့ထိတွေ့မှုထင်ရှားဖြစ်လာပြီဆိုရင်နောက်ကဝေဒနာတွေကထင်ရှားဖြစ်ပေါ်လာပြီအဲ့ဒီလိုမျိုးနော်ဖတ်တာကိုနားလည်ဖို့လိုတယ်အဲ့ဒီလိုမျိုးနော်အဲ့တော့ဦးဇင်းတို့တွေဒီဖတ်တာထိတွေ့မှုတွေဆိုတဲ့ဟာတွေဂျုံလုံးမို့လို့ဟာဦးဇင်းတို့တွေဒုက္ခရောက်နေကြရတာနော်ဒီဦးဇင်းတို့ဝေဒနာတော့ကိုလိုက်ပြီးတော့မှတနည်းအားဖြင့်ဖတ်တာတော့ကိုလိုက်ပြီးတော့မှဦးဇင်းတို့တွေဒါအပျော်ကျူးမိမယ်ပေါ့တနည်းအားဖြင့်ကဲမိုက်သူမိုက်ဆဆရာအမှုကျူးလွန်ကြည့်လိုက်ပါလားအမလေးလက်ရှိဘဝမှာတဲ့သူများတွေရဲ့အပြစ်တင်တာခံရမယ်မင်းပြည်မင်းတန်းတွေခံရမယ်သူများကြရတာခံရမယ်ကိုဆွဆွဲတဲ့ဘေးအန္တရာယ်တွေခံရမယ်ဟုတ်ကဲ့ဒုက္ခတွေအများကြီးပါနော်ဒါလည်းရှိဘဝမှာအဲ့ဒီစိတ်နဲ့ပဲအဲ့ဒီအကုသိုလ်နေမှသိမယ်ဆိုရင်နောက်ဘဝမှာလည်းဘယ်လေးပုံတစ်ပုံပုံပဲရောက်မှာပေါ့နော်ဒါဖတ်တာတော့ကိုလိုက်တာဒီနေ့အဖြစ်ပေါ့ဒီဝေဒနာတွေကိုခံစားခြင်းတဲ့အတွက်အကြောင်းမလို့မတရားသောနည်းအားဖြင့်ဒီဖတ်တာပစ္စည်းဝေဒနာတော့လိုက်မယ်ဆိုရင်ဆင်းရဲဒုက္ခတွေခံစားရမယ်အဲ့တော့ဖတ်တာရဲ့ဒုက္ခတွေကိုဒီဥပမာတွေနဲ့ကြည်လို့ရပါတယ်နော်အဲ့လိုတွေမဖြစ်အောင်လို့ဦးဇင်းတို့တွေရဲ့အိန္ဒြိယတံဝရသီလကိုစွန့်ထိုင်ရမယ်တဲ့ဒီလိုပြောတာပေါ့နော်အိန္ဒြိယတံဝရသီလနဲ့အမြဲတမ်းနေဖို့အတွက်ကတော့ဘယ်လိုလဲကမ္မထာအာယုံတစ်ခုခုပေါ်မှာအမြဲတမ်းတည်ရှိနေမှာပဲအိန္ဒြိယတံဝရသီလလုံးတယ်တဲ့ဒီလိုပြောတာနော်ဒါမဲ့ဒါတော့ခက်ခဲပါတယ်နော်ခက်ခဲတော့လည်းပဲဦးဇင်းတို့တွေတန်တရားနေလွတ်ချင်တယ်ဆိုရင်ဦးဇင်းတို့တွေကိုယ့်ရဲ့ကြိုးစားအားထုတ်မှုနဲ့ကိုယ့်ရဲ့အစဉ်အတန်းနဲ့လျော်ညီစွာဆိုင်ရာကမ္မထာနေအားထုတ်ပြီးတော့မှနေကြရမှာပါပဲနော်အဲ့လိုပါပဲမနေနိုင်တဲ့အခါမှာလည်းဦးဇင်းတို့တွေဆင်းရဲဒုက္ခခံစားရတာပေါ့မတတ်နိုင်ဘူးနော်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်နေကြတာဒါကြောင့်ကြည့်ပါလားဖသဝိခဝေအာဟာရိပရိညာတေတိတ်သောဝေဒနာပရိညာတာဟွန်တီတဲ့ဒီဖတ်တာဟာရကိုဦးဇင်းတို့သေချာနားလည်မယ်ဆိုရင်ဝေဒနာ၃ပါးကိုသေချာနားလည်တယ်နော်ဒီဝေဒနာ၃ပါးကိုပရိညာတာဆိုတဲ့သေချာနားလည်သွားပြီဆိုရင်ဦးဇင်းတို့တွေပရိညာတာပေါ်မှာအခြေခံပြီးတော့မှဗာလဲပဟာနာအဆင့်ထိတွေသွားမှာပေါ့နော်အဲ့ဆိုတော့ဒီလိုအဆင့်တွေသွားတဲ့အခါမှာနောက်ဆုံးဦးဇင်းတို့တွေယဟန္တာဆိုတဲ့အဆင့်အထိ
ကြောက်နိုင်ပါတယ်တဲ့ဒီလိုပြောထားတာအဲကြောင့်မလို့ဒီဟာကိုနားလည်ဖို့အရေးကြီးတယ်နောက်တစ်ခုမနောတင်စေတနာအာဟာရတဲ့စေတနာဆိုကံကိုပြောတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဦးဇင်းတို့တွေကံနေနေ့စဉ်နဲ့အများပြုစုပြုထွန်နေကြရတယ်ဟမ်ကုသိုလ်ကံတွေရှိမယ်အကုသိုလ်ကံတွေရှိမယ်အဲကုသိုလ်ကံအကုသိုလ်ကံတွေကြောင့်မလို့ဦးဇင်းတို့တွေကာမဘဝရတယ်ရူပဘဝရတယ်အရူပဘဝရတယ်ဒီလိုပေါ့နော်သင်္ခါရပစ္စယဝိညာဏဆိုတဲ့ဖက်ကိုသွားလို့ရတယ်ပေါ့အဲဝိညာဏကလည်းဒါဥပပတ္တိဘဝဝိညာဏပေါ့နော်ဆိုတော့ပုံညာပြီးသင်္ခါရအပုံညာပြီးသင်္ခါရအာနိဇာပြီးသင်္ခါရတွေကြောင့်မလို့ဦးဇင်းတို့တွေဒါဥပပတ္တိဘဝတွေရပြီးတော့နေကြရတာဟောတော့အဲ့လိုဒီဥပပတ္တိဘဝတွေဒီဘဝတွေရလာတာဘာဖြစ်လို့လဲအဲ့ဘဝအပေါ်မှာတတ်မဲ့မှုတွေရှိနေလို့ပေါ့အဲ့ဒီတတ်မဲ့မှုတွေကြောင့်ပဲဦးဇင်းတို့တွေကံတွေထူထောင်နေကြရတာဦးဇင်းတို့တွေတော့ဘဝကြရင်ဆရာလေးဖြစ်ရှင်တယ်သို့မဟုတ်ရဟန်းဖြစ်ရှင်တယ်သို့မဟုတ်နတ်သမီးနတ်သားဖြစ်ရှင်တယ်အဲ့ဒီအတွက်ဦးဇင်းတို့တွေကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေကာမဝဇ္ဇရာကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေပြုစုပြုထောင်နေရတာပေါ့နော်ကံကြောင့်မလို့ကံမောဘဝကိုရတယ်ဘာဖြစ်လို့ကံမောဘဝကိုရလဲဘဝအပေါ်မှာတွေ့တာနေလို့ကာမတဏ္ဍာလို့ခေါ်တယ်ရူပဘဝအရူပဘဝတွေရချင်ပြီဆိုရင်လည်းရူပဇံအရူပဇံတွေအထုတ်ရပြန်ရောအထုတ်ရပြန်ပြီဆိုတော့ကာမဘဝတော့မစင်ရပြီမဲ့လို့ဗာလဲနောက်ဆုံးတော့ဒါမရဏဘေးရတော့ကြုံရတာပဲเนาะပြန်မှာဘဝမှာလဲဆိုတော့ဘဝတိုင်းကြီးရလေဘဝတွေဟာလေဒုက္ခတွေကြီးပဲအဲ့ဒီဒုက္ခတွေကဘာကြောင့်လို့ဖြစ်ပေါ်လာလဲတဏှာကြောင့်မလို့เนาะကာမတဏှာရူပတဏှာအရူပတဏှာကြောင့်မလို့เนาะအဲ့ဒီတဏှာတွေပေါ်မှာအခြေခံပြီးတော့မှဦးဇင်းတို့ရဲ့ကံတွေကိုထူထောင်နေကြရတာလေအဲ့မှာမြတ်စွာဘုရားဥပမာတစ်ခုပေးတယ်တဲ့ယောက်ျားတစ်ယောက်အဲ့ယောက်ျားတက်ရှင်ခြင်းနဲ့ပျော်ပျော်ရွှင်ရွှင်နေခြင်းနဲ့ဒါပေမဲ့လို့အင်အားကြီးတဲ့ယောက်ျားနှစ်ယောက်ကသူ့လက်မောင်းကိုင်ပြီးတော့မှသူ့ရဲ့ရှေ့မှာသူ့ရဲ့ဘေးမှာရှိနေတဲ့မိကြီးခဲတွေနဲ့ပြည့်နေတဲ့တွင်ထဲကိုအတင်းဆွဲခေါ်တာအဲ့ယောက်ျားဟာမိကြီးတွင်ထဲကိုမဆင်းချင်ဘူးဆင်းရင်သေးမှာပဲဒါပေမဲ့လို့အဲ့ယောက်ျားနှစ်ယောက်ရဲ့အင်အားကိုမလွန်ဆန်နိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တို့အတိုင်းပါသွားကြတယ်နော်အဲ့လိုပုံစံမျိုးပဲပေါ့ဦးဇင်းတို့တွေကအဲ့ယောက်ျားနှစ်ယောက်ဆိုတာကုသိုလ်ကံအကုသိုလ်ကံတွေနော်ဦးဇင်းတို့မိကြီးတွင်ဆိုတဲ့ဘဝကြီးထဲမဆင်းချင်တော့လဲပဲဆင်းနိုင်ရင်သိမှာဟုတ်နော်မသိရင်တော့မှအပူဒဏ်တွေခံရမှာဟုတ်အပူဒဏ်တွေမခံစားချင်ဘူးမသိချင်ဘူးဒါပေမဲ့လို့လဲအဲ့ဒီမိကြီးတွင်ထဲကိုပြုပို့မဲ့ကံတွေကုသိုလ်ကံအကုသိုလ်ကံတွေဦးဇင်းတို့တွေထူထောင်မိလျက်ပြီးသားဖြစ်နေပြီပေါ့ထူထောင်ခဲ့ပြီဒါဆိုသူတို့တွေကဦးဇင်းတို့ရဲ့ဦးဇင်းတို့ကိုအဲ့ဒီသေတွင်းကြီးတွေကိုတွန်းပို့နေတာဆွဲပို့နေတာနော်အဲ့လိုပုံစံမျိုးပဲပေါ့တဲ့နော်သင်္ခါရဆိုတဲ့ဟာစေတနာပေါ့နော်ကုသိုလ်စေတနာအကုသိုလ်စေတနာတွေပေါ့အဲ့ဒီစေတနာတွေကဦးဇင်းတို့ကိုဒါဘလို့အထိဒုက္ခပေးနေတယ်လဲဆိုတော့ဦးဇင်းတို့တွေသိနားလည်ဖို့လိုတယ်နော်တဲ့အဲ့ဒီလိုစေတနာကိုတနည်းအားဖြင့်ပြောမနောသင်စေတနာအာဟာရကိုဦးဇင်းတို့နားလည်ပြီဆိုရင်လေတဲ့တဏှာ၃မျိုးကိုသိချာနားလည်လာမယ်တဏှာ၃မျိုးသိချာနားလည်ပြီဆိုရင်နားလည်မှုပေါ့အခြေခံပြီးတော့မှဦးဇင်းတို့ပွားများအထောက်ရမယ်ဟာတွေအစဉ်စဉ်အကျင့်လိုက်ပြီဆိုရင်နောက်ဆုံးဦးဇင်းတို့တွေပြုဝယ်ကိစ္စမရှိတော့ဘူးဆိုတဲ့အခြေအနေရောက်သွားမှာပေါ့နော်ယန္နာဖြစ်သွားပြီလို့ပြောတာအဲ့တော့အစဉ်ထိဦးဇင်းတို့တွေရောက်နိုင်ပါတယ်နော်နောက်တစ်ခုပါလဲဝိညာဏအာဟာရတဲ့မြတ်စွာဘုရားကဘယ်လိုဥပမာပေးလဲဝိညာဏဆိုတာကတော့ဝိညာဉ်ပေါ့နော်ခန္ဓာ၅ပါးမှာရှိတဲ့ဝိညာဉ်နဲ့ခန္ဓာယူလို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီနေရာမှာအဓိကပြောချင်တာတော့ပဋိသန္ဓေဝိညာဉ်ကိုပြောချင်တာနော်ပဋိသန္ဓေဝိညာဉ်ကိုပြောချင်တာကဲနော်ယူရင်တော့သဟဇာတဝိညာဉ်တွေယူလို့လည်းရပါတယ်နော်ရှုွက်တွေမှာဒီသဟဇာတဝိညာဉ်တွေရောရှုအောင်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာမြတ်စွာဘုရားဥပမာတစ်ခုပေးထားတဲ့ဝိညာဉ်ကိုလေဘယ်လိုလဲတဲ့ခိုးသားတယောက်ရှိတယ်တဲ့ခိုးသားတယောက်ကိုမင်းချင်းယောက်ျားတွေကဖမ်းမိတော့ဘယံစီ
တော့ဘလို့အပြစ်များပေးမလဲဆိုဘယံကပါလဲအေးမနေ့အပိုင်းမှာလန့်အချက်တရားနဲ့ထိုးတတ်စေပေါ့ဒါဆိုမနေ့အပိုင်းမှာလန့်အချက်တရားနဲ့ထိုးတယ်နော်နေ့လေကြတော့နေ့လေအထိခိုးတာမသေးနိုင်သေးဘူးဘယံကိုသွားပြန်မေးဘယ်လိုများလုပ်ရမလဲဩဒါဆိုရင်နောက်ထပ်လန့်အချက်တရားနဲ့ပြန်ပြီးတော့ထိုးစေလန့်အချက်200ဖြစ်သွားပြီအချက်200ပြည်သွားတော့လဲမသေးသေးဘူးဘယံစီပြန်ပြီးတော့တန်တော်ဥတင်ညနေကျရင်ညနေပိုင်းလဲနောက်ထပ်လန့်အချက်တရားနဲ့ထိုးအောင်နဲ့အဲ့လိုမျိုးနော်အဲ့ဆိုလန့်ချက်တစ်ချက်ချင်းစီမှာဆင်းရဲဒုက္ခတွေဘယ်လောက်များခံစားရမလဲအချက်300ဆိုတော့မနေဘူးပေါ့အဲ့ဆိုလန့်ချက်တစ်ချက်ချင်းစီဟာဦးဇင်းတို့တွေဝိညာဉ်တစ်ခုပါပဲနော်ဝိညာဉ်တစ်ခုပေါ်လိုက်ပြီဆိုတာ ਨੇ ဦးဇင်းတို့တွေဆင်းရဲဒုက္ခတွေနောက်ကနေထချမကွာကြီးလိုက်လာတယ်အဲ့လိုမျိုးပဋိသန္ဓေခဏကိုယူလိုက်ပြီဆိုရင်ဦးဇင်းတို့ကြည်ပေါ့နော်ဦးဇင်းတို့ပစ္စည်းတစ်ခုဝယ်ပြီဆိုရင်ကိုလိုချင်တဲ့ပစ္စည်းအပြင်ပစ္စည်းတွေကိုထုတ်ပိုးထားတဲ့ package တွေဟုတ်တယ်ချက်ဖားတွေအကုန်လုံးတစ်ခါတည်းပါတွဲပြီးတော့ပါလာတယ်လို့မျိုးပေါ့ဦးဇင်းတို့ကတော့ဒီဘဝရဲ့ချမ်းသာတွေကိုလိုချင်လို့တော့ဝယ်လိုက်တာပဲကံလေးနဲ့နော်ဒါပေမဲ့လို့ချမ်းသာတွေတော့ရလာတယ်ချမ်းသာကြီးတက်ရတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ဆင်းရဲဒုက္ခအစိမ့်မကွာလိုက်နေတဲ့ချမ်းသာကြီးဖြစ်နေတယ်တနည်းအားဖြင့်ပြောဆင်းရဲဒုက္ခ package လိုက်ကြီးကိုရတာအထုတ်လိုက်ထည့်လိုက်ကြီးကိုရတာအဲ့ပဋိသန္ဓေတစ်ချက်တီလိုက်ပြီဆိုတာ ਨੇ ဘဝကတော့အလျှော့တီရတော့မှာကံရအစွမ်းတတိရနော်အဲ့ဆိုတော့ဦးဇင်းတို့ဘဝတွေရနေပြီအဲ့ဘဝဦးဇင်းတို့ဘဝမှာဆင်းရဲဒုက္ခတွေကများသလားနည်းသလားနော်အဲ့ဒါကိုခံစားရတဲ့ချမ်းသာဒုက္ခနဲ့ကိုခံစားနေရတဲ့ဆင်းရဲဒုက္ခနဲ့မျှချေကြည့်ရမှာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးကိုယ့်ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ပြုစုပြိုးထောင်နေရတယ်ဘလို့အထင်များတယ်လဲဒုက္ခများတယ်လဲအဲ့လိုတွေနော်အဲ့လိုကြည့်ပေတဲ့အဲ့ဒီခါကျရင်တဲ့ဦးဇင်းတို့ဒါဝိညာဉ်ကိုနားလည်ပြီဆိုရင်လေတဲ့ဝိညာဏပစ္စယနာမရူပံဆိုတဲ့အတိုင်းပဲဝိညာဉ်နဲ့အတူတွဲပြီးဖြစ်နေတဲ့ရုပ်တည်နာမ်တွေကိုဦးဇင်းတို့သေချာနားလည်လာမယ်အရှိတိုင်းမြင်လာမယ်ပေါ့ရုပ်နာမ်တွေကိုအရှိတိုင်းမြင်လာပြီဆိုရင်သူရဲ့ရုပ်နာမ်တွေရဲ့အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တကိုသေချာကွင်းကွမြင်နိုင်လာပြီအဲ့ဒါဆိုရင်တော့တဖြည်းဖြည်းတစ်ဆင့်မြင်ပြီးတော့ကျင့်လိုက်တဲ့အခါမှာနောက်ဆုံးဦးဇင်းတို့အမှန်တကယ်လွတ်မြောက်ရငြိမ်းအေးရတွေရသွားနိုင်တာပေါ့ဒီလိုမြတ်စွာဘုရားဟောထားတယ်နော်ဒါဆိုဒီအာဟာရ၄ပါးမှာရောအကြောင်းရင်းတွေမရှိတော့ဘူးလားတဲ့ရှိတာပေါ့အမှဣမေစတာတော့အာဟာရဂိဏိဒါနာဂိဏသမှုရိယဂိဏဇာတာဂိဏပဘဝတဲ့ဒီအာဟာရ၄ပါးရဲ့မူလအစပါလဲအကြောင်းရင်းကပါလဲစာပြီးဖြစ်တရားပါလဲမြတ်စွာဘုရားမေးတာနော်ဒီအစာအာဟာရတွေကိုဘာဖြစ်လို့ဦးဇင်းတို့သုံးစွဲနေရတယ်လဲဆိုတော့စားနေရတယ်ဆိုစားချင်လို့ပေါ့နော်စားချင်တဲ့တဏှာကြောင့်မလို့ပေါ့ခံစားနေရတယ်ဘာဖြစ်လို့ခံစားနေရလဲခံစားချင်လို့ပေါ့တော့တဏှာတွေကြောင့်မလို့ဒီအာဟာရ၄ပါးဖြစ်နေကြရတာနော်အဲ့လိုမျိုးနောက်ဆိုတဏှာမှာရောအကြောင်းရင်းမရှိဘူးလားလို့ပြန်ကြည့်လိုက်တော့တဏှာဘာကြောင့်ဖြစ်ဝေဒနာကြောင့်ဖြစ်ဝေဒနာဘာကြောင့်ဖြစ်ဖတ်တာကြောင့်ဖြစ်ဖတ်တာဘာကြောင့်ဖြစ်တဏှာယတနာကြောင့်ဖြစ်တဏှာယတနာဘာကြောင့်ဖြစ်နာမရူပကြောင့်ဖြစ်နာမရူပဘာကြောင့်ဖြစ်ဝိညာဏကြောင့်ဖြစ်ဝိညာဏဘာကြောင့်ဖြစ်သင်္ခါရကြောင့်ဖြစ်သင်္ခါရဘာကြောင့်ဖြစ်အဝိဇ္ဇာကြောင့်ဖြစ်ဆိုပြီးတော့မှပရိစ္ဆေသမုပ္ပါကိုအလယ်ကနေဖော့ပြီးတော့မှဒါဖြုံးပြန်တက်တာနော်အဲ့ဒါကိုပရိစ္ဆေသမုပ္ပါသရုပ်ဌာနီလို့ခေါ်တာပေါ့နော်အဲ့ဆိုဒီလိုရှုွက်တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီကပလီကာရအာဟာရကိုရှုဖို့ဆိုလဲဒါရှုွက်တွေမှာဦးဇင်းတို့သင်ပြပေးနေတယ်ဒီမှာနော်ဩဇာဒီကပလီကာရဩဇာနေပြီးတော့မှဦးဇင်းတို့ဒါဒီဝမ်မီဆိုတဲ့ပါစကာတေဇောရဲ့ထောက်ပံ့မှုကြောင့်မလို့နော်ဩဇာကဘယ်လိုမျိုးအဆင့်ပွားလာတယ်ဩဇာခန္ဓာကိုယ်ဘယ်လိုထောက်ပံ့နေတယ်ဆိုတော့ကပလီကာရအာဟာရနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လဲရှုွက်တွေဒီမှာသင်ပေးနေတယ်နော်ဖတ်တာကြောင့်လည်းကြည့်ပါလားဖတ်တာပစ္စယဝေဒနာသင်ပေးနေရပါစေတဲ့ခဏတစ်ခုချင်းစီနော်စေတနာပစ္စယဆိုဒီမှာသင်္ခါရထားရပါတော့သင်္ခါရပစ္စယဝိညာဏသင်ပေးနေတာပဲနော်
ဒီသင်္ခါရတွေကြောင့်ဘာသင်္ခါရလောက်ခဲ့လို့ဘယ်လိုဘဝမျိုးတွေရနေတာလဲဆိုတာကိုကိုယ်တိုင်သိအောင်လို့သင်ပေးနေတယ်နော်ဝိညာဏပစ္စယနာမရူပတော့စိတ်တဲ့ခဏတိုင်းစိတ်တဲ့ခဏတိုင်းမှာဒီဝိညာဉ်ကြောင့်မလို့နာယုတ်တွေကဘယ်လိုဖြစ်နေရတယ်လဲနော်ဒီမှာပရိစ္ဆသမုပ္ပါနဲ့ဆိုတဲ့ပထမနည်းနဲ့ကြည်ပြီးပြောမယ်ဆိုရင်တော့ဘယ်လိုပြောမလဲဒီပရိသန်တွေဝိညာဉ်ကိုယူပြီးတော့ကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့လေဒါဥပနိဒေယပစ္စည်းကိုယူပြီးကြည့်လို့ရတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လို့တားစာတာဝိညာဉ်တွေလည်းရှိနေသေးတယ်အဲဒါကြောင့်မလို့ဦးဇင်းတို့စိတ်တဲ့ခဏတိုင်းစိတ်တဲ့ခဏတိုင်းမှာဝိညာဏကြောင့်မလို့သူဆိုင်ရာစေတသိက်တွေရဲ့ပြီးတော့စိတ်တစားရုပ်တွေရဲ့အတူတူဖြစ်နေပုံတွေကိုအញ្ញံအမှန်အတိုင်းသိနိုင်အောင်လို့နော်ဒီမှာသင်ပေးနေတယ်ဆိုတော့အဲ့လိုတွေသင်ပေးပြီးတော့ဟာရာလေးဘာလို့သိချာသိပြီးတော့မှဟာရာတွေအကြောင်းရင်းတွေကိုလိုက်ရှာရင်းနဲ့ဦးဇင်းတို့ရဲ့ရှုခဲ့ကြီးတွေနော်ဆရာတော်ဘုရားကြီးတွေဒီလိုမျိုးခြာပေးထားတာအဲ့လိုမျိုးကျင့်စဉ်တွေကိုကျင့်ခွင့်ရတဲ့ဦးဇင်းတို့တွေအများကြီးကံကောင်းတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီဟာတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒါအကျယ်သိကျင်နေဆိုတော့ဒီမှာရှာကြည့်ပေါ့နော်ဒါဦးဇင်းအကြောင်းပြမယ်ပြောတာပေါ့နော်အဲ့ဆိုဒီလိုဟာတွေကိုအာဟာရတွေကိုဦးဇင်းတို့တွေသေချာနားလဲအာဟာရတွေရဲ့အကျွမ်းရင်းတွေကိုဦးဇင်းတို့သေချာနားလဲပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ဘဝဖြစ်တည်မှုအရှိအတိုင်းမြင်ပြီးတက္ကလာမှာနော်ဒီဘဝတွေရဲ့နော်အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တတွေကိုသေချာကိုယ့်ရဲ့ဉာဏ်နဲ့ထွန်းဖော်အသိမြင်ပြီးတော့အမှန်တကယ်လူမြောက်ရာဉာဏ်အေးရာကိုရောက်ရှိအောင်လို့ကိုယ်စီကိုယ်ငါအကျိုးစားအားထုတ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်းအများဝေကြရအောင်နော်အတူတူနော် Let's share the merits together okay ဣဒံမေပုညံအာသဝခယဝဟံဟောတုဣဒံမေပုညံနိဗ္ဗာနာသပัจจယောဟောတုမမပုညဘာကံသဗ္ဗသတ္တာနံဘာဇေမိဒေသဗေမေသမံပုညဘာကံလဗံတုသာဓုသာဓုသာဓုသုခိဟောတုနိဗ္ဗာန်သပ္ပချေဟောတုသာဓုသာဓုနုမောဒမိနုမောဒိတဗံခမာမိခမိတဗံသာဓုသုခိဟောတုနိဗ္ဗာန်သပ္ပချေဟောတု